Loke ta trata e partimento di plachi, nos a anuncia aña pasa cu esaki ta bay sosode via cita. Nos ta manehando actualmente tres kalender grandi, un agenda of tres agenda, un agenda pa pensionado, nos tin un agenda pa personanan priva y nos tin un agenda pa e companianan. E companianan cu no ta eenmanszaak, nos ta atende cu nan riba djasabra. Kada kompania por buska pa kada sita máksimo 25 plachi, pero bo tin kompanianan ku tin hopi outo, tin asta kompania ku tin 1000 outo. Pensa un rato riba e car rentalnan, kompanianan grandi ku nan tin ègt hopi outo, nan ta hasi mas ku un sita. Bo tin kompanianan chikitu, pero en todo kaso kompanianan nos ta yuda nan riba djasabra pa nos por yuda e masa di e públiko general durante siman. Anto durante siman nos ta yuda e den promé ora nos ta yuda e penshonadonan i despues nos ta yuda e resto di nos kontribuyentenan, personanan privá. E promé ora ta ocho or pa nuebe or. Anto despues di nuebe or nos ta start ku e komunidat en general i e ora einan nos ta start ku e, ami ta yama e un rato e masa. Kaminda ku nos a bisa ku personanan privá por buska máksimo sinku plachi pa persona. Nos kalkulashon awor ki nan pa parti e plachinan den seis luna ta ta kore den 80,000 den promé seis luna pa nos por kumpli ku tur e personanan ku a hasi pago. Hopi persona ta kere ku ta pasobra nan ta bai nan tin un sita te na aprel nan no ta wòri pa paga etsetera. Polis por para e outomobilista tur momento. E por haya un but si e no tin pago. Si e no tin e plachinan riba su outo, ainda no, esei ta algo otro. Tin hopi persona ku ta kritikando bisa si, ami si bos ta forsa mi pa paga, pero boso no ta duna mi mi plachi pa kaba. Wak, e bo ta bo no ta pagando un produkto, bo ta pagando un belasting. Ke men e ora einan bo ta pagando pa e belasting. Perkurá pa e kumplimentu ku belasting ta na òrdu. E plachi ta bin despues. E plachi ta un medio pa identifiká bo vehíkulo. Esei mester ta visibel i tur momento riba e outo pa polis por tin un bista kiko ta e vehíkulo i kiko ta su number di outo. Dado momento, klaro, ta bai tin un momento durante aña ku tur outo na Aruba mester tin e plachi blou. Pero awor akinan bo ta haya un mix, un plachi blou i plachi blanko ku kòrá, pero si perkurá pa e belasting ta pagá pa dia 31 di yanüari, si no e but ta bin riba kuenta. Si, e but ta outomátikamente, si si pa dia 31 atardi e pago no ke no no keda registrá, dia promé di febrüari e but di 50% ta na ta na vigor.